Pemirsa, Kebun Binatang Mini Banjarmasin mulai menambah satwa baru secara bertahap untuk melengkapi satwa-satwa nang sudah ada sebelumnya. Baru-baru ini ada sejumlah satwa baru, di antaranya sepasang burung merak, sepasang burung nuri, burung elang, wan ayam mutiara, nang telah menambah suasana baru di Taman Satwa di Jalan Jahri Saleh, Kelurahan Sungai Jingah, Banjarmasin Utara. Kebun Binatang Mini Banjarmasin mulai menambah satwa baru secara bertahap untuk melengkapi satwa-satwa nang sudah ada sebelumnya. Baru-baru ini sejumlah satwa baru, di antaranya sepasang burung merak, sepasang burung nuri, burung elang, wan ayam mutiara telah menambah suasana baru di Taman Satwa nang berada di kawasan Jalan Jahri Saleh, Kelurahan Sungai Jingah, Banjarmasin Utara. Kepala PT Kebun Binatang Mini Banjarmasin Sabran sawai takuni Prima TV jelang tengah hari Jumat, 2 Desember 2022 memadahkan, penambahan berbagai jenis satwa ini sebagai upaya untuk menata kembali kawasan Taman Satwa supaya terlihat lebih unik, nang kaya adanya penambahan satwa baru jenis beruang madu maupun jenis badak untuk menambah daya tarik bagi warga pengunjung supaya semakin meningkat. Namun penambahan satwa ini harus memiliki pertimbangan nang matang karena harus menyesuaikan dengan iklim di Indonesia, serta penambahan sumber daya manusianya nang disesuaikan pula dengan koleksi satwa barunya. Menurut Sabransyah, jumlah sumber daya manusia nang ada di Kebun Binatang Mini ini masih sangat minim, hanya sembilan urang nang bertugas untuk kebersihan, perawatan maupun bagian pemberi makan satwa. Sebagian dari mereka masih berstatus honorer. Seberapa besar nanti, apa namanya, keinginan kita diakomodir, ya kan? Nah, jadi kita ingin, bahasanya itu hewan-hewan kita di sini itu termasuk yang langka-langka itu ada, sehingga masyarakat kita ini kan bisa melihat, oh, ini nah hewan jenis ini, jenis ini kan, mereka senang. Karena memang ini termasuk ikon Kota Banjarmasin satu-satunya itu ada beberapa satwa, nah, termasuk kemarin apa namanya, Burung merak itu ya, Pak, ya? Burung merak, masih kemarin itu datangnya seperti burung dara kecil. Masih anakan, Pak, lah. Iya. Nah, terus yang lainnya itu ada burung elang yang kemarin paketan itu. Iya. Nah, ada burung elang, terus ada ular sanca. Ular sanca itu dari daerah luar, bukan daerah kita Banjarmasin. Jadi batiknya itu unik. Nah, nanti kalau misalnya mau melihat, kita lihat ya. Nah, terus itu ada tiga macam, terus ada burung nuri, itu sepasang, itu merak tadi sepasang lah. Nggih. Nuri sepasang juga ada di sana, di belakang. Tambah lagi ayam mutiara. Itu kemarin ada empat ekor. Sabransyah berharap keberadaan Kebun Binatang Mini Banjarmasin ini nantinya akan kembali menjadi salah satu tujuan wisata bagi warga nang berkunjung ke Kota Seribu Sungai ini.